Untuk kali ini saya akan menjelaskan bagaimana sih caranya membuat fitur tayang perdana pada video YouTube. Langsung saja ya, kita buka YouTube. Nah, setelah itu kita menuju ke channel kita sendiri. Terus ke YouTube Studio. Kita upload video dulu. Kita pilih file. Kita harus mempersiapkan video yang harus kita upload. Kita pilih file yang ingin kita upload. Terus kita open. Kita kasih judul dulu di video kita. Kita tarik ke bawah. Kita pilih salah satu dari ini. Contohnya ini. Terus kita klik tombol berikutnya. Klik lagi berikutnya. Nah, baru di sini yang harus kita pilih. Jangan langsung kita simpan, tapi kita pilih jadwalkan. Di sini kita mengatur waktu dan tanggal. Kita sesuaikan keinginan kita, mau tanggal berapa atau bulan berapa. Kita pilih ini. Terus kita pilih waktu untuk tayang perdananya itu jam berapa. Saya pilih jam 9 karena untuk penguploadan video ini tanggal 19 yang tepatnya di weekend, maka sebaiknya kita ambil jam yang semestinya orang itu banyak menonton atau waktu lenggangnya itu banyak. Kita pilih jam 9 pagi. Terus kita centang ini. Nah, terus kalau sudah, kita klik tombol jadwalkan. Nah, ini keterangan video sedang diupload. Video sedang diupload. Biarkan tab browser ini terbuka. Kita tunggu sampai penguploadannya ini selesai. Jangan di close dulu. Video Anda akan ditayangkan secara primer tanggal 19 bla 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 jam 9 pagi.
ini sudah selesai, tinggal kita menunggu waktu tayangnya. Nah, sekian tutorial kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.